Nyob hauv ntiaj teb no puas muaj tus uas hlub tiag lawm? Thaum lub sij hawm uas koj txoj kev hlub mus tsis raws lub siab xav, koj txoj kev hlub plam ua rau koj mob siab, koj yuav pib ntseeg hais tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj txoj kev hlub tiag lawm. Koj yuav pib tag kev cia siab rau txoj kev hlub, koj yuav xav hais tias kev hlub ces tsuas zoo thaum pib xwb, sib tham los txog ib ntu ces yeej muaj qhov uas sib ntxeev siab. Kuv nkag siab kawg hais tias yog vim li cas koj ho xav li ntawd, vim hais tias koj txoj kev hlub, koj txoj kev tso siab uas koj muab rau ib tug tib neeg, nws coj mus ua rau puas tsuaj, ces thaum no koj yuav tsis ntseeg tus tib neeg ntawd lawm, ces ua rau koj cia li ntsia tag nrho rau hauv ntiaj teb no hais tias tsis muaj tus tib neeg uas hlub tiag lawm. Kuv xav nug koj hais tias txoj kev hlub uas koj hais tias yog kev hlub tiag, nyob rau ntawm koj es koj ntsia li cas koj thiaj hu tau hais tias kev hlub tiag? Puas yog hais tias koj hlub ib tug tib neeg es tus tib neeg ntawd yuav tsum hlub koj thiab es nws thiaj yog kev hlub tiag? Kuv xav kom koj nkag siab hais tias kev hlub tiag nws muaj, tiam sis qhov tseem ceeb mas tus tib neeg uas nws muaj txoj kev hlub tiag ntawd nws puas pub nws txoj kev hlub tiag rau koj no na? Koj sim rov qab tig saib rau koj tus kheej, koj yeej muaj txoj kev hlub tiag, koj thiaj muab tau rau koj txoj kev hlub tiag rau tus tib neeg uas nws ua rau koj mob siab ntawd. Tiam sis qhov teeb meem mas tus tib neeg uas nws ua rau koj mob siab ntawd nws txoj kev hlub tiag nws tsis yog muab rau koj, nws nqa rau mus rau lwm tus uas nws hlub tiag rau tus tod lawm no na, ces koj thiaj li tsis tau txais nws txoj kev hlub tiag. Thaum lub sij hawm uas koj mob siab koj yuav ua nkag siab tias yog li ntawd hauv ntiaj teb no tsis muaj tus uas hlub tiag lawm. Tiam sis kuv xav kom koj nkag siab hais tias txoj kev hlub tiag yeej muaj, txawm hais tias tus tib neeg ntawd nws tsis muaj txoj kev hlub tiag rau koj los koj twb muaj txoj kev hlub tiag rau tus tib neeg ntawd. Yog li ntawd txawm hauv lub ntiaj teb no tsis tshuav ib tug tib neeg hlub tiag li los yeej tseem tshuav koj yog tus hlub tiag no na. Yog li ntawd es koj hlub lwm tus xwb tsis muaj tus uas los hlub koj lawm puas tsim nyog cia siab lawm? Kuv xav kom peb nkag siab li no hais tias muaj qee zaus ib tug tib neeg twg nkag los rau hauv koj lub neej, tsis yog tias nws nkag los es txawm cia li yog tus hlub tiag, lossis nws nkag los rau hauv koj lub neej koj txawm cia li yuav nws ua koj tus txij nkawm. Tej zaum tus ntawd nws tsuas yog nkag los rau hauv koj lub neej qhia koj txog kom koj paub txog txoj kev ua neej xwb, nws los qhia qee yam rau koj paub kom koj hloov hauv koj lub neej xwb. Kev ua mob siab txhais tau tias yus tsum tau hloov qee yam, kev uas yus raug teeb meem uas hnyav txhais tau tias yus tsum tau kho qee yam. Yog li ntawd qhov uas hnub no koj raug mob siab los ntawm tus tib neeg uas nws tso koj ntawd, yog nws tab tom qhia qee yam rau koj kom koj loj hlob xwb. Yog li ntawd tus hlub tiag yuav los lub sij hawm twg thiab yuav zoo li cas? Yog koj yog tus no, tus tib neeg uas los hlub koj los ua rau koj mob siab yog tus no, tus tom no los kuj yog tus ua rau koj mob siab, tus thib peb tom no los kuj yog tus ua rau koj mob siab, tus thib plaub tom no los kuj yog tus ua rau koj mob siab. Kuv xav kom koj paub tias tus uas koj hu hais tias hlub tiag yuav los hlub tau koj ntawd nws yog tus uas nyob puag tom kawg tom no. Yog li ntawd kev uas cov xub xub thawj los ntsib rau koj ntawd, lawv los qhia kev kawm qee yam rau koj paub kom koj hloov koj lub neej kom zoo txais tos tus uas zoo kawg nkaus tom no xwb. Tiam sis lub sij hawm uas lawv los ua rau koj mob siab ces koj cia li qaug, koj cia li ntog, koj cia li tsis kam sawv, koj cia li tag kev cia siab, koj cia li hais tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj tus hlub tiag. Kuv xav kom koj nkag siab tias cov tib neeg uas lawv xub nkag los rau hauv koj lub neej yog lawv los ua kom koj pom koj cuav oj, lawv los ua kom koj pom koj qhov tsis zoo xwb. Yog li ntawd tsis txhob tu siab thiab tsis txhob ntog tsis txhob qaug, tab sis sawv los kho koj qhov tsis zoo, los tos tus uas yog tus nyob puag tom kawg tom no uas yog tus koj hais tias yog tus hlub tiag lossis yog koj tus txij nkawm. Tiam sis muaj qee zaus peb tsis kam sawv, peb cia li ntog, peb cia li hais tias hauv lub ntiaj teb tsis muaj tus hlub tiag, peb tsis kam tsim kho peb tus kheej, peb niaj hnub nyob nrog txoj kev tag kev cia siab. Yog thaum peb twb tsis tsa muag saib nrhiav tus uas yog tus hlub tiag tom no na, ces koj yeej yuav tsis muaj hnub pom li mas. Koj twb ntog koj twb tsis kam sawv lawm, koj yuav ua cas ntsia pom tus tib neeg uas hlub koj tiag? Koj twb kaw koj lub siab, koj twb xav tias tsis muaj tus hlub tiag, koj twb hais tias twb tsis muaj tus hlub koj lawm, koj twb ntseeg li no ces yog li koj yuav ntsia tsis pom tus tib neeg uas hlub koj. Yog li ntawd qhov uas koj yuav ntsib tau tus tib neeg uas nws hlub koj yog koj yuav tsum rov qab sawv ntawm lub neej uas koj ntog ntawd los tsim kho koj tus kheej, tsa koj tus kheej kom khov, pib koj tus kheej rau lub neej uas tshiab, tsim kho yam uas tshiab tshiab nkag rau koj lub neej, hloov koj lub neej kom zoo, txhawm kom koj zoo txaus mus ntsib koj tus hlub tiag, rau qhov hais tias koj tus hlub tiag ntawd nws zoo txaus, koj yuav tsum kho koj kom zoo txaus phim nws thiab, es sawv nws nyob puag tom no tos koj mus ntsib kom tau nws. Vam thiab cia siab tias daim video no yuav qhia rau peb cov uas tag kev cia siab nkag siab hais tias txoj kev hlub tiag tseem muaj tos koj.